Pirthe akai along monit hejan kacherap seroi nangji kalisi monit hejan angbong chehai un alingsi kacheber akaisi nanglebom tanglo. Lasonsi Bhopen Hokai methang alongle patta dokok aphi ta anut kaprek Dimapur kedo Rajendra Sharma alongle kacheraiji aphan kabor-i alam ke keklang. Bokajan Sub Division keparlo Khatkhati Bhoben Hokai methang along patta dokok aphi ta inut Rajendra Sharma Dimapur asor alongle kithidunji aphan kabor-i alam ke keklang aputhak Hanjanglangso Press Club asai hem along pherangke amei kangni. Pherangke amei along longle ahemphu Bhopen Hokai pen kaningjepon ateng ke neli longle chiri pho adak do. Labangso alongle alongsi Rajendra Sharma pu amonit lake nelongle pu kachekrongdun lapente laso alongle along kecharvodunji aphan Rajendra Sharma abang gunda aphan pangrumsi pasiksakji aphan longle an palelo. Alang abang heloving pusi alang Tumpreng West Karbi Anglong si do, Bhopen Hokai pura ke. Lamasi neliphan laso alongle daito ke nangpilo, je nang nelongle nanglang pinot, nang kheti choklem choklemnon, nang pima klem klemnon. Lapulo laso amatsi nelitum langlo theklonglo demarcation kadokave ta dothailo. Lamasi nelitum fencing kadokave logai thai aphi. Sitame ako latum aphi jok pen nelitum logaidet pen nelitum hem tangdet, laso fencing tangdet pen aphi. La tangdet pen aphi nelitum hem chedam aphi, arnisi nini aphi laso fencing ta, komane kachikrong Hindu Bahini bone Bajrang Dal botem nelitum hire si, latum abang papri thailo nelitum abari la kangpaitang fencing anta. Amatsi ne kachiningri abang ke Rajendra Sharma, lahai agunda atum aphan kehang ke, konat authority ma, athe council and order kadokave patta sota okay, demarcation kadokave tangthai aphi, council aphan ta alang langplotsi, pini nelitum aphan lason nangkevi nangkether nangkehap. Athe kadokave documents an dothai, demarcation nangpidet aphi ta, alang nelitum aphansi fake patta pu. Fake patta pulo tangte lake, kadokave lahai lo, nangtum aphan pu paklang ponlo, kadokave documents dothailo, court, High Court pen chenglo, ya, Revenue Department pen copy ba kenangji ta documents an ke angton pen doi thailo. Laso along Birendra Sharma, Chief Mukhia, Sohot Singh, Monraj Parik, Ashok Sharma atumsi alam ke padodunlo pusi pherangke amei along ningjepon. Lahai amonit atum Karbi Anglong ke Sixth Schedule area methang adim alongle si aron re pen longle nangkithiji aphan kabor-i atum aphan anke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen nangkelang charidun akenangsot pusi chiningripon. মোৰ নামতে আছে 5 বিঘা আৰু এইটো, এইটো কি বুলি কয়, জবানবন্দী, জবানবন্দী আছে, এই চিটা আছে, চিটা বহী আছে, এই মেপ শ্বীট আছে, ষ্টেজ মেপ আছে, এই গোটেইখিনি মানে মোৰ নামতে আছে। আৰু পলিউশ্যন চাৰ্টিফিকেটো আছে, এইটো কি কয়, পজিশ্যন চাৰ্টিফিকেট, এইবিলাক গোটেইকেইখন মোৰ মানে এৰি দিছে। আৰু লগতে হেৰিও আছে, এইটো কি বুলি কয়, council order, council অৰ্ডাৰটো ইমান পূৰা গোটেই মানে মাটিৰ যিমানখিনি ডকুমেণ্ট দৰকাৰ, সেইখিনি গোটেইখিনি আছে। আৰু মোৰ বোলে ইমানেই আৰু। মানে ৰাজেন্দ্ৰ শৰ্মাই এতিয়া মোৰ মাটি বুলি তেওঁ নামত থকা পট্টাখিনি মানে কি কাঢ়িব খোজে। আৰু যেতিয়া তেওঁ নিজৰ মাটি লৈ যাব খোজে, তেতিয়াহ'লে এই গুণ্ডামি, কিছুমান গুণ্ডামিক মাতি পেলাই এটা চিটুৱেশ্যন বেয়াকে ক্ৰিয়েট কৰি দিয়ে। মন্দিৰ ভাঙিব আহিছে, মোক কৰিছে বুলি পেলাই তাত হাংগামা কৰি পেলাই পুনৰ দৰ্জাখন বন্ধ কৰি ৰাখে। তে কথাটো হৈছে, তেখেতৰ নিজৰ বাৰী মাটি, তাতে গেট এখন আছে, সেই গেট তলা মাৰিবলৈ ৰাজেন্দ্ৰ শৰ্মা ক'ৰ পৰা অধিকাৰ পালে? 1 নম্বৰ কথা। 2 নম্বৰ কথা, তেখেতে নিজেই কৈছে, মন্দিৰ কাৰণে ৰাজহুৱাভাৱে আমি দি দিব মাটি, মন্দিৰ যিমান আছে মাটি দি দিম বুলি কৈছে। কাৰণ তেখেতে নিজেই কৈছে, মই নিজেই হিন্দু মানুহ, গতিকে মই ভগৱানক বিশ্বাস কৰোঁ, মন্দিৰ মই দি দিম। তাৰ মাজতো দুই এটা মানুহে আহি পেলাই যে মন্দিৰ ভাঙিছে বুলি কৈ হুলস্থুলীয়া কৰি পৰিৱেশটো বেয়া সৃষ্টি কৰি দিয়ে। তেনেকা মানে আমি ইয়াৰ পৰা কি গম পালোঁ? তাৰমানে ৰাজেন্দ্ৰ শৰ্মাই কিছুমান গুৰামিক, কিছুমান গুণ্ডামী মানুহক কিনি আনি পইচা দি পেলাই তাত পৰিৱেশটো বেয়াকে সৃষ্টি কৰে। এতিয়া কথাটো হৈছে, তেখেতে কোৱা মতে তেওঁলোকে যেতিয়া জমাবন্দী মানে এৰিয়াটো ভাগ কৰিবলৈ আহে ডিপাৰ্টমেণ্টে, ইভেন খটখটি থানাৰ পৰাও আহিছে, নহয় জানো? আহিছে, আহিছে। থানাৰ পৰাও আহিছে। আহোঁতে গোটেই মাটিটো জোখমাপ কৰি পেলাই দিলে, দিয়াৰ পাছতো যদি ই নিজৰ মাটি বুলি কয়, তেতিয়াহ'লে এইটো গোড়ামী হ'ব। Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.